Мускавра «Единая Россия» партин 15-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта суйлав умӗнхи программа йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗҫ. Съезд ӗҫне ҫӗршыври 2000 ытла ҫын хутшӑнчӗ, вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин делегацийӗ те. Уважаемые коллеги. Партин программа документне сӳтсе явнӑ дискуссисем 10 тӗрлӗ темӑпа иртнӗ. Унта кашни хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарнӑ. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн делегачӗсем съезда пухӑннисене республика опычӗпе паллаштарнӑ, ытти регионсен ӗҫӗнчи лайӑх енсене тишкернӗ. Съезда хутшӑнакансене ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин саламларӗ. «Единая Россия» партийӗн членӗсем халӑхпа уҫӑмлӑн ӗҫленине, вӗсен витӗмлӗхӗ те пысӑк пулнине палӑртрӗ. Раҫҫейри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама, экономикӑна ҫӗклеме, наци ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май килнине каларӗ. «Единая Россия» политика партийӗн председателӗ, Раҫҫей Федерацийӗн правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев партийӗн тӗп тӗллевӗ экономикӑн пуласлӑхне витӗм кӳресси терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав тапхӑрӗнче партисен тупӑшӑвӗ ҫивӗч, анчах та уҫӑ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. «Единая Россия» партин пайташӗсем вара хӑйсем ҫине илнӗ пур тивӗҫе те яланах туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та пур. Ӑна съездра Шупашкарти пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе депутата суйланма кандидата тӑратнӑ. «Единая Россия» съезчӗ палӑртнӑ тата пирӗн президент Владимир Владимирович Путин палӑртнӑ ӗҫсене пирӗн малалла туса пымалла. Ӗҫсем питӗ нумай. Кунта ҫӗнӗ шкулсем тумалла, ҫулсене юсамалла, сывлӑха сыхлас ӗҫсем нумай тумалла. Ҫак ӗҫсене те как раз ҫак съездра палӑртса хунӑ. «Единая Россия» хӑйӗн программине ҫак съездра кӑтартрӗ.